Noj qab nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua. Hnub no tuaj mus ua neeb rau puag nram lav 52, nyuam qhuav los pem khej los txog ntua tsev xwb ces tig loo nqis hav lawm na, tig loo nqis hav lawm. Mus 52, tej zaum kuv yuav yees teb yees chaw, yees kev mus mus los los rau sawv daws nrog kuv saib hauv no xwb los zam lub txim na. Es hauv no muaj kev tiam neeb, ua tsaug neeb me ntsis nyob rau hauv no. Tus twg xav saib kev tiam neeb ua tsaug neeb, ib los ntxiv ib los, ib qho ntxiv ib qho, ces saib hauv no na tsoom phooj ywg. Kuv yuav muab yees txhij yees txhua lauj. Yees cov paub paub tab paub paub tiam neeb los yuav muaj, cov tsis paub los yuav muaj na, yuav muab yees txhij yees txhua na. Sawv daws mloog, sawv daws nrog mloog thiab sawv daws nrog saib na, qhov no ces tab tom mus txog nrab ke li ntawd na. Tsis muaj kiag, 120, 150 no. Tsuas hais tias ntshe 200. 50 mev deb kawg, 50 mev na. Qhov no coj 150 los 200 no. Deb kawg thiab yog. Tus no tej zaum tus phiaj thaj. Ntawm no ces tab tom hla dej Nab Nweej na, lus Nplog tias Nab Nweej, lus Hmoob tias Naj Nyeej, tab tom hla Naj Nyeej sab tim ub na. Qhov no nyob nram qab pas dej tau lawm, hla rau tim uas 52, hla tim uas Tiaj Ntxhw tuag los mus rau tim 52 na, qab 52 tim. Es qhov no ces peb tab tom hla dhau plaws ces qhov no kuv muab yees me ntsis Nplog tej nras liaj no sawv daws nrog saib na. Qhov no ces tuaj txog kiag 52 lawm lauj. Nej cov kheev kheev mus kheev kheev pom ces nej yeej paub hais tias qhov no yog ntawm 52 no yom. Tab sis kuv mus txog ib lwm lawm ces kuv los muab yees rau qhov no na, nej cov tsis tau pom dua nyob txawv teb chaws los yog txawv xeev, cov nyob uas txawv teb chaws mas xuas ntau mas lawv yeej pom. Los teb chaws Nplog ces yeej yog los 52 ntau xwb ntag. Los 52 Luam Phaj Npas Xeev Khuam yeej los li no ntau xwb ntag. Tab sis qhov no kuv muab yees rau cov, kuv muaj ib co phooj ywg nyob Nyab Laj teb yom, qhov no yog 52. Cov nyob Thaib teb pom, cov nyob Thaib thiab peb ces lawv haj yam pom tshaj peb. Ces qhov no yog ntawm nroog 52 yom, nroog 52, ntawm lub lav 52, muaj peb cov Hmoob nyob coob tshaj plaws yom. Lub xeev Vias Cas, puab rau ntawm Kam Phees ntawd. Qhov no ces ntawm 52, ib ntu kev ntawm 52 qhov no. Los muab yees li no rau qhov no xwb los nej tsoom saib sawv daws kuv tsoom me phooj ywg, nej ho nrog kuv saib saib thiab no, nrog kuv saib saib thiab ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj no kom mus tau thiab kuv thiaj muaj siab yees rau nej saib thiab muaj siab tsim rau nej saib yom. Yuav thaij ib qho li no coj los tso los yog tsim ib qho li no los kuj tsis yog yooj yim thiab yom. Yeej yuav yog siv sij hawm thiab nqis dag nqis zog nqis peev thiab na, nqis nyiaj thiab, nqis nyiaj txiav, nqis nyiaj loj, nqis nyiaj rub tej no tso rau hauv YouTube thiab, tsis yog tso dawb, yeej nqis nyiaj thiab ces kuv yeej nqis peev thiab na. Ces nej saib los ua tsaug ntau kom kuv laib me ntsis peev ntawd coj los yuav coj los muag video tso rau hauv YouTube no xwb yom. Ntawd. Ntawm no los saib tsheb, los saib ib lub tsheb mus tau los yog tsheb luam cas. Pem peb zos tsheb yeej ntau ntau kawg thiab os. Pem peb zos mas tsheb mas yeej ntau npaum nkaus li tej no thiab na, tab sis mas pem peb zos ces ib nyuag nyob pem toj zog ces ho kim zog nram no thiab, kim zog nram nroog no thiab ces tab tom ua kaj tuaj txog ntawm 52 ntawm no ces tuaj saib ib lub tsheb ntawm no, tuaj saib ib lub tsheb luam cas ntawm no. Khoom ces ib hnub kim zuj zus xwb, yog muaj nyiaj ces kav tsij yuav cia tam sim no. Tuaj saib ib lub luam cas ntawm no na. Ces los saib ces zoo kawg kiag os. Taub hau me tes taw los kuj yeej zoo kawg kiag lawm. Hnub no lawm tod ces nej cov me nyuam ces ua li hais nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo, xav yam twg los tau yam ntawd, kom raws nraim li nej lub siab nyiam siab xav, kev plaub kev ntug kev xaiv kev lus ces hnub no tod ces tsis ntsib li no. Zoo siab ntau mas hais tias nej tsis cia li tau ua neej ua yaig, sib xyab sib ntxawm sib nyiaj sib txiaj, sib tsiaj sib txhu los nej tseem ua tias khwv poob ib xyab ib Hmoob nrog nyiaj, muab peb ib caw tib si na. Tsaug nawb mog, hnub no koj txiv neej txiv yaig na, los vam koj tuaj ua neej ua yaig kho txob nkawd ib tse nees nkaum leej ob nees nkaum tus na. Nyob li peb cov kwv tij txiv tub txawj ua neej ces yuav muaj ib qho me zoo zuag rau koj txiv neej txiv yaig khaws na. Tab sis ua neej los tsis xis neej ces lam khaws tej nyuag kub zaub kub mov no rau koj txiv neej ib yam zoo xwb los koj txhob xav zaj twg na. Sawv na mog, txhob ua caug hais tias hnub no kuv tab tom sib yim no cov kwv txawj qhuav lawm. Koj pheej zeeg pheej muas hnub no tuaj caw xeeb caw no ces yog ceeb tuaj caw txog nawb mog, nej tsis xis yog ncuab hnub no hais tias txiv tswv Vaj nws ib cuab zeeg sawv nees nkaum leej yeej vim yog hais tias ntev niaj ntau hnub, ntev niaj ntau hnub nram qab nrad hais tias noj tsis qab tsis ntev los kuj peb yuav sib txog plaws. Yog li cuaj hnub lawm mog, ntaus cuaj tug npau tub yim hmo ntaus yim tug, yog li thiaj tau tsav neeb tsav yaig, kuj tsawv tau kuv tab koob li siv yim yeej khoom pom yeej haum duav cuag kho nyuag kab cawm nyuag npuab. Yog li hnub no nawb mog, kuv thiaj tuaj txog kuv tab koob siv yim coj txhawb neeb txhawb qhua pab neeb qeeb muas hnub no peb tuaj ces tuaj lawm yeej koob tsoom ces tuaj tsoom nti tuaj cawm txiv nws ib cuab zeeg. me niam me txiv me tub me kiv, ib kev ntsuj ntsuag no raws txiv, ib kev peg raws leej txhua, muab nej li pwj tseg txiv pwj txhua coj mus txhais li ntua, nej txoj kab mob lawv txoj kev ntsuj kab plaub kev tuag ntom li nti lawm os mog, raws lo lawv li ntsuj puab ntsuj plig, ib tsom los puab cuab duab los puab cev ntsuj los vaj huv los tsev los luag li ntxhi lawm. Zaum no yuav nyob kaj nyob huv nyob deb dim diaj huv dim txhuv, tom ntej yuav tsis qig neeb yuav tsis qig yaig yuav tsis qig yeeb qig tshuaj, tus xyab yuav tsis tau ntawv lawm os mog, tus tsawv yuav tsis tau saib, thaj neeb yuav tsis tau nrhiav ntxiv lawm lauj sawv. Koj nom koj tswv na, vam hnub no nws raws ntuj raws zauv, kho ib tse 20 leej rov qab los txog vaj txog tsev lawm rov qab mus zov thaj zov xeeb na. Sawv, hnub no kuv coj qeeb zeej qeeb muas nom neeb txwv zeej neeb mog tub txwv koob neeb txwv neeb laug neeb mog hub txwv dawb lwm plaug, hnub no peb tuaj txog lub no tsis tsaug taj rab pem mus nram quam, koom tooj pab sis hlau neeb mog, tuaj daws mob daws ntsaj, daws toj daws taw daws tus kib tus nkaus, tus dim tus dua tus paj tus huab cua, daws xaib daws mus daws plaub daws ntug, daws qhwv yaj khawv yim khawv txiv khawv ncauj xeeb ncauj ncauj plaub ncauj ntug. Vam li tuav lawm os mog, muab coj mus rau toj thaum zej tej thaum tsua, muab nej pwj tseg txiv pwj tsu txiaj nom poob yaj, coj mus ua toj zeb yawg nruab nriab toj tsua niag nruab nrog, yawg tsis ua kua tooj cas siv nrooj, yawg tsis ua kua hlau cas siv nkaus, vij tsis ntab siv tsis ntws tau lawm lauj. Zaum no kuv coj qeeb zeej qeeb muas tuaj txog hnub no na, coj yeej koob tuaj tsaus ncib tuaj tsaus ntxiv, hnub no lauj na tsis tsawg ntab ua nkaus ntsuv pem na mus mus ua nkaus ntsais tuaj lawm ntuj tsaus nciab tuaj lawm teb tsaus ntais tuaj lawm ntuj liab ploog huv liab, tuaj lawm ntuj tsaus nciab teb tsaus ntais tuaj lawm ntaj nkaus ntsuv huv nkaus ntsais ces tuaj laij niag sob txhiaj pem hwj, khawv yaj khawv ywg khawv txi khawv kum mog, xyob nyiaj xyob txiaj xyob ciaj xyob txhuv, xyob tub xyob ki xyob niam xyob txiv, hnub no kuv muab ntaus ntsia nrauj ntsia mus rau toj thaum zej tej thaum tsua neej ntuj dab ntim teb nrauj ntsia rau zoov mej thiab txiv kuv tuaj ncaj, hnub no sob txhiaj pem hwj mus li ib txhis yuav tsis rov los ntoj qab, hnub no peb mas qeeb zeej qeeb muas peb muab niag sob txhiaj pem hwj ntaus ntsia rau zoov mej thiab txiv kuv tuaj nceg, ces zaum no yuav ntaus ntsia mus li ib txhis yuav tsis rov ntoj ke, hnub no qeeb zeej qeeb muas peb rov los ces peb los txhawb na mog, hais tias nej tsis zeej ncuab los nej tuam txhiaj meej tsa tuam lwm txhiaj meej tam sim sawv ntseg los txhawb nej ncoo noj los rooj haus rooj taub rooj ntawv rooj dej rooj cawv rooj niam rooj tub rooj kub rooj ci rooj ki, txhawb nej ncauj lag tsa nej ncauj luam, hnub no na mog yuav muaj noj muaj haus lauj, yuav muaj noj muaj hnav lauj, ua lag ua kam yuav ciaj tsoov kav lauj, ua lag ua luam yuav ciaj los pav no mog sawv. No yog tias nyiaj nyiaj ib qho na mog, ces tuaj puab yuav tso kwv kua muag tsuag, muab rau tsis zeej ncuab nej tsis tsev no mog, ua neeg nyob yam zaum no mas sov huv sov seem no mog. Vaj, tsev no vam koj tuaj tsis muaj leej twg tuaj ua tub hwj sawv yom, vam koj tuaj ua tub hwj sawv kho kuv txiv hlob nkawd ib tse 20 leej no kom los nyob siab li dej huv li txhuv lawm. Tsis muaj dab tsi na, muaj ib pas dej qaub thiab ib nplooj me ntawv lawm ko rau koj tug xwb. Nyob li peb txawj ua lub neej ces yuav muaj ib tug me zoo ntxuag rau koj khaws na, tab sis nyob li peb ua neej los tsis txiv neej, muab ib pliag li ua dog ua dig no zaub mov no rau koj khaws xwb, koj txhob xav cas na. Sawv mog, hnub no tub hwj laj hwj sawv hwj txiv neeb txiv yaig tuaj mus ntoj neeb ntawm yaig txhawb os, tuaj mus ntoj neeb ntawm yaig tsa, tsa nej ib coj Hmoob Yaj no ib tse 20 leej ib cuab 20 tus, tsa tus loj nrog rau tus yau, tsa tus laus nrog rau tus hluas, tsa los rau hauv vaj tsa los rau hauv tsev lawm, ua neeb ua yaig ntiab vij ntiab swv ntiab xub dub nrog xub doog ntiab xub tawg nrog xub ntshav ntiab xob txhiaj pem hwv ntiab tawm rooj tawm ntsa. Ua neeb ua yaig ces tsuas yog ua txij thaj no zoo thaj no lawm xwb na mog, yus tsis tau nrhiav thaj neeb thaj yaig ntxiv li lawm, nej sawv daws sawv mog. Muaj kab muaj ke na. Tij na, hnub no vam koj tuaj ua tus xob txhiaj, xob txhiaj yom, xob txhiaj tsis muaj dab tsi na, tuaj laij xob txhiaj, laij xob txhiaj yom. Muaj ib pas me dej qaub rau koj khaws xwb los koj txhob xav zaj twg na, peb cov txiv tub ces tsis muaj dab tsi rau koj, ua koj yog lus tsaug quav xwb no na. Sawv los mog, hnub no kuv yog kev xwb kev los sov txwj sov los xeem txheej xeem los kuv tuaj laij xob txhiaj ntawm txiv tswv vaj no ces coj hnub yog tim rau niag xob txhiaj, yim hnub los tim rau niag xob xwb no ces hnub no ces Kuv neeg tuaj ua nruab yeeb os, kuv tuaj ua saum yaj no ces niag Xyob Txhiaj pem zos kuv laij kom tawm rau, niag Xyob Txhiaj pem zos kuv laij kom tawm hav lawm lauj. Hnub no ces niag Xyob Txhiaj mus tus qab, Xyob Txhiaj mus tus twg lawm. Xyob Txhiaj ces yuav mus ntsiag nyiaj, Xyob Txhiaj ces mus ntsiag moo lawm. Txiv tswv Vaj Lub Vaj ces kom kaj liag, txiv tswv Vaj Lub Loog ces kom huv si lawm. Hnub no lawm ces kom ua lub neej kom vam ntws xws li xub nab, neej kom vam ntws xws xub muag los khwv txog laj fab los kom tus nyiaj kom los puv hnab, khwv tau fab los kom tus kub kom los puv duav. Xwb no los mas sawv los mas cov txiv ntxawm los sawv. Ob tug saib koj cov qaib es chim ob lub ntxiv yom. Tsis chim li os. Ob lub ces pib teg xwb. Nej cob rau nkawd ces mam pib teg. Tuav kiag, tuav kiag, tuav kiag. Ob leeg pib teg xwb. Yawg laus thiab txiv ntxawm na, hnub no yawg na, Vam Vam neb tuaj saib koj cov qaib hnub no ces nyiaj kub los txhij, me plig me tsiaj me txhuv los txhua na. Ces Vam neb tuaj saib koj cov qaib ces tsis muaj dab tsi, muaj tas li ncej qaub rau neb xwb, ncej tej zaj tiag ua loj tsuag qhuav. Kom nej nyob kaj nyob huv, nyob deb nyob zoo, tsis ntsib plaub ntsib ntug, ntsib xaiv ntsib tus li lawm. Nej yeej meem tsuas muaj zoo li zoo lawm xwb no lauj. Koj txiv los nraud los ces ua no na nej Tswv Zeej Ncua txiv thiab nej cov dab laug, hnub no nej kuj tseem nce txoj kev tuaj, tuaj nto neeb tuav yawg cem nto neeb tuav yawg kho, tuaj hu plig nrog thiab tuaj txog kab kuv mus leej txhij thiab ces kuv nto los xyuas hnub no tuaj los puaj cuab los puaj cev lawm. Koj txawm qaib ces zoo lawm, qhov muag los kuv nto, tawj los kuv nto, qhov muag los kuv li ntawd tawj los nyem khov khawv lawm no yuav tsis qhia nqe no yuav tsis tshuaj kev txhawj yuav tsis muaj lawm mog. No nyob deb nyob zoo xwb, nej cov ua dab laug neej tsa no sawv daws nyab xeeb na, nyab lub siab nyab lub xeeb, kom noj qab nyob zoo. Hnub no hais tias kuv thiab wb lawv sawv daws tuaj ua thaj me neeb thaj me yog no los wb tuaj cuag li ib yam tuaj luaj luaj li li nej cov ua niam ua txiv los yog cov neej tsa cov dab laug niam dab laug nej sawv daws, nej ntsia zaub ntsia mov rau noj ntsia txaj nyob tsis pw rau pw thiab tsis tas li ntawd tuaj los tuaj sim tsiaj sim txhuv mog, tuaj sim xyab sim ntawv sim dej sim cawv, tuaj los cuag li yuav luaj luaj li li nej tsis pheej cuab nej tsis tsev, nej txhob tu siab nawb mog, txhob tu siab tab xav li cas zaum no kuv txoj kev plig txhawj txhij qhov txhua qhov no. Tom ntej kom nej noj qab nyob zoo na, tus xyab tsis tau tus tsawv txhob tu saib txhob neeb txhob tau ua ntxiv lawm mog, tsis muaj kab muaj npua mus xwb na. Ces ua no na txiv, koj hais tias koj tus ua txiv no mog, koj mus nyiaj koj tsis mus cia li koj tseem mus muab qhwv pob xyab thiab muab pob ntawd thiab tseem qhwv mloog nyiaj rau kuv thiab txiv Pov wb, nej koj mloog ntawd no, koj muaj hlob lawm wb tsis saib los mog, koj muaj yau lawm wb tsis xyuas. Koj tus ua txiv koj mloog nyiaj lawm wb khaws na mog, tib me cawv los wb saws, muaj mov muaj zaub rau ntawm no los wb yuav noj thiab yuav khaws es koj tus ua txiv txhob tu siab mog, tuaj los cuag lub li koj tus ua txiv mog. Ntawd txiv noj qab nyob zoo mog.